Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ya ayyuhal muddaththir. Wahai orang yang berkemul, berselimut. Qum fa'anzir. Bangunlah, lalu berilah peringatan. Wa rabbaka fakabbir. Dan agungkanlah Tuhanmu. Wa thiyabaka fatahhir. Dan bersihkanlah pakaianmu. Warrujza fahjur. Dan tinggalkanlah segala perbuatan yang keji. Wa la tamnun tastakthir. Dan janganlah engkau Muhammad memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak. Wa li rabbika fasbir. Dan karena Tuhanmu, bersabarlah. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ. Maka apabila sangkakala ditiup, فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ. maka itulah hari yang serba sulit. عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ. Bagi orang-orang kafir, tidak mudah. ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا. Biarkanlah aku yang bertindak terhadap orang yang aku sendiri telah menciptakannya. وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا. Dan aku berikan baginya kekayaan yang melimpah. وَبَنِينَ شُهُودًا. Dan anak-anak yang selalu bersamanya. وَمَهَّدتُّ لَهُ تَمْهِيدًا. Dan aku berikan baginya kelapangan hidup seluas-luasnya. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ. Kemudian dia ingin sekali agar aku menambahnya. كَلَّا إِنَّهُ كَانَ لِآيَاتِنَا عَنِيدًا. Tidak bisa. Sesungguhnya dia telah menentang ayat-ayat kami, Al-Quran. سَأُرْهِقُهُ صَعُودًا. Aku akan membebaninya dengan pendakian yang memayahkan. إِنَّهُ فَكَّرَ وَقَدَّرَ. Sesungguhnya dia telah memikirkan dan menetapkan apa yang ditetapkannya. فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ. Maka celakalah dia. Bagaimana dia menetapkan? ثُمَّ قُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ. Sekali lagi, celakalah dia. Bagaimana dia menetapkan? ثُمَّ نَظَرَ. Kemudian dia merenung, memikirkan. ثُمَّ عَبَسَ وَبَسَرَ. Lalu berwajah masam dan cemberut. ثُمَّ أَدْبَرَ وَاسْتَكْبَرَ. Kemudian berpaling dari kebenaran dan menyombongkan diri. فَقَالَ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرُ. Lalu dia berkata, Al-Quran ini hanyalah sihir yang dipelajari dari orang-orang dahulu. إِنْ هَذَا إِلَّا قَوْلُ الْبَشَرِ. Ini hanyalah perkataan manusia. سَأُصْلِيهِ سَقَرَ. Kelak, aku akan memasukkannya ke dalam neraka Sakor. وَمَا أَدْرَاكَ مَا سَقَرُ. Dan tahukah kamu apa neraka Sakor itu? لَا تُبْقِي وَلَا تَذَرُ. Ia Sakor itu tidak meninggalkan dan tidak membiarkan. لَوَّاحَةٌ لِلْبَشَرِ. Yang menghanguskan kulit manusia. عَلَيْهَا 19. Di atasnya ada 19 malaikat penjaga.
وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ إِلَّا فِتْنَةً لِّلَّذِينَ كَفَرُوا لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَٰذَا مَثَلًا ۚ كَذَٰلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ ۚ وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ ۚ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَىٰ لِلْبَشَرِ. Dan yang kami jadikan penjaga neraka itu hanya dari malaikat, dan kami menentukan bilangan mereka itu hanya sebagai cobaan bagi orang-orang kafir, agar orang-orang yang diberi kitab menjadi yakin, agar orang yang beriman bertambah imannya, agar orang-orang yang diberi kitab dan orang mukmin itu tidak ragu-ragu, dan agar orang-orang yang di dalam hatinya ada penyakit dan orang-orang kafir berkata, apakah yang dikehendaki Allah dengan bilangan ini? Sebagai suatu perumpamaan. Demikianlah Allah membiarkan sesat orang-orang yang Dia kehendaki dan memberi petunjuk kepada orang-orang yang Dia kehendaki. Dan tidak ada yang mengetahui bala tentara Tuhanmu kecuali Dia sendiri. Dan Sakor itu tidak lain hanyalah peringatan bagi manusia. Kalla wal qamar. Tidak, demi bulan. Wal laili idh adbar. Dan demi malam ketika telah berlalu. Was subhi idza asfar. Dan demi subuh apabila mulai terang. Innaha la ihdal kubar. Sesungguhnya Sakor itu adalah salah satu bencana yang sangat besar. Nadhiran lil bashar. Sebagai peringatan bagi manusia. Liman syaa'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Yaitu bagi siapa di antara kamu yang ingin maju atau mundur. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Setiap orang bertanggung jawab atas apa yang telah dilakukannya. Illa ashabal yamin. Kecuali golongan kanan. Fi jannatin yatasaalun. Berada di dalam surga, mereka saling menanyakan. Anil mujrimin. Tentang keadaan orang-orang yang berdosa. Ma salakakum fi saqar. Apa yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka Sakor? Qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, dahulu kami tidak termasuk orang-orang yang melaksanakan sholat. Walam naku nut'imul miskin. Dan kami juga tidak memberi makan orang miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Bahkan kami biasa berbincang untuk tujuan yang batil bersama orang-orang yang membicarakannya. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Dan kami mendustakan hari pembalasan. Hatta atana al-yaqin. Sampai datang kepada kami kematian. Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in.
maka tidak berguna lagi bagi mereka syafaat pertolongan dari orang-orang yang memberikan syafaat. فما لهم عن التذكرة معرضين Lalu mengapa mereka orang-orang kafir berpaling dari peringatan Allah? كأنهم حمر مستنفرة Seakan-akan mereka keledai liar yang lari terkejut, فرت من قسورة lari dari singa. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة Bahkan setiap orang dari mereka ingin agar diberikan kepadanya lembaran-lembaran kitab yang terbuka. كلا بل لا يخافون الآخرة Tidak, sebenarnya mereka tidak takut kepada akhirat. كلا إنه تذكرة Tidak, sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar suatu peringatan. فمن شاء ذكره Maka barang siapa menghendaki, tentu dia mengambil pelajaran darinya. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Dan mereka tidak akan mengambil pelajaran darinya Al-Quran, kecuali jika Allah menghendakinya. Dialah Tuhan yang patut kita bertakwa kepadanya dan yang berhak memberi ampun.